milandu ya Gashigidi, Fedeza Butchery, maumboni analipo amene matusa ndalama kwa Capitol Hill sana Joyce Banda kapena chakwera. Corruption is a system. Anthu amakhala pasi ndikukambirana kuti abe. Ngati tikufuna kuthana corruption, choyamba we have to change the system. Bwana EPM anthu ena asakunamizeni nkhani za Amalisho Hotel. Tikudziwa akukokomeza dala kufuna kupimbani kumaso. Akufuna musafufuze 11.5 billion imene asowa kwa account ya pension fund. So as for me, abe mukundifunsa kuti ndichifukwa chani nkhani ya Amalisho Hotel mukuifotokoza mwanu. You are not defending it. No. Ine sinimata nthawi kukamba za Amalisho Hotel unless public inquiry ibwerese chithaphwi hotel komanso Sigerege issue. Because tinagula Sigerege hotel valuation 80 billion, tinapeka 21 billion. Ku public inquiry sakunena zimenezi. In addition, tikumanga hotel pa chithaphwi pa Clock Tower 135 billion tikufuna $50 million. Tikhadi kumangabe kutsogolo. Tikuononga ndalama zingati. And we are busy complaining about Amalisho Hotel. I'm not saying Amalisho Hotel deal inali yabwino kapena sinali yabwino. I'm not saying that. Koma public inquiry ikuyenera kubweza nkhani ya Sigerege hotel. Sinikakule katundu wa 8 billion but they got 21 billion. 135 billion ya ma civil servant anamangira chithaphwi hotel. Even half sinafiki. Audonga 135 billion. Ikamata tiononga ndalama zingati. Ndichifukwa chani public inquiry sikulankhulapo za chithaphwi hotel kapena Sigerege. Ndichifukwa chani sakulankhulapo. Amalawi, we have to be clever. Anthu amenewa akuchita kusankha zolankhula. Tiyankhule za Amalisho Hotel, tisalankhule za Sigerege, komanso tisalankhule za chithaphwi hotel. Akuluakulu, tiyerekeze mbava yalowa nkhwala mbuzi ya bambuzi zokwana 4. Ndiye mukupita ku court ndikukana kuti ayi ineyo ndikufuna ndiyankhule za mbuzi imodzi, mbuzi zitatu ndibe nazo ntchito. Is that making sense? Inuyo mukumusumira munthu amene kuti wa bambuzi zokwana 4. Then you are saying kuna kuti no, mbuzi zitatu ndibe nazo ntchito. I'm talking about one God. That's not making any sense. Chifukwa our pension fund anagwirizana kuti tigule Sigerege hotel, timange chithaphwi hotel, komanso tigule Amalisho Hotel. In addition to that, anagula malo sewanjinji akudzama academy yopata ntchito kumeneko. And this public inquiry ikunena kuti pension fund mabandalama. That's what they are saying. Mukamvesa bwino akuti pension fund abandalama. And in their explanation akunena za Amalisho Hotel. Amalisho Hotel inatha kale. Pension fund aigula 128 billion. Pension fund omwewo akumanga chithaphwi hotel half sinafike aunonga 135 billion. Public inquiry sikunena nkhani imeneyi. Ndiye choyamba mawu kuti Bakiri TV aini yake Dr. Bakiri Muluzi, president wa chipani cha UTF wakale opuma, amene sanakhala president wa dziko la Malawi, anakana kwa Ntuwa Galu kuti siwowo alipo wina amene amagwiritsa ntchito dzina la Bakiri Muluzi. Anyway, tikawa Bible Nehemiah chapter 3 akukamba nkhani ya mageti. Akuti ku Jerusalem kunali gate yolowa kogulisa nsomba, ina kogulisa nyama, and so on. Fish gate, sheep gate, komanso gate. Anthu amadusirako pa ulendo opita madera osiyana. Kumpoto kwa Israeli kunali gate ya Ephraim. Prophet Yeremiya anakambanso za gate ya Benjamin. Iye atafika pamenepo anamenyedwa. Verse 33 akupitiriza kunena kuti muona otchedwa Elija anamanga Yeremiya pamanga treason. Ndikutanthauza chani? Mageti amene tikuonawa sanayambirira. Kumalawi kuno anayika matogeti m'misewu. Ngakhale nyanja zikuluzikulu pa dziko lapansi mumapezeka mageti. Mwachitsanzo, Suez Canal, Strait of Malacca, Gate of Tears, Panama Canal, Strait of Gibraltar, and even Hormuz. Pali maiko amene amapanga control. Malawi singangotenga sitima ndikudusa pa Suez Canal
ndi nkhondo imeneyo. Panama Canal amene amayipanga control ndipo ma Panama, koma Trump wosachedwa akupseza kuti alanda, chifukwa president wa kumeneko amacheza kwambiri ndi China. Suez Canal amalamulira ndi Egypt. Strait of Malacca amayang'anira maiko atatu: Singapore, Malaysia, Indonesia. Tiyerekezere Kinyasa, Malawi, Tanzania, Mozambique. Osewa ali ndi mbali yawo ndithu ku nyanja ya Malawi. Strait of Gibraltar, Morocco ndi Spain. Gate of Tears, Mahouthi komanso Djibouti. Strait of Hormuz, Iran. Ndikunena pano atseka. America ikuyepsa kutsegula ndipo akupempha maiko awathandize. Mbuyomu ndimafotokoza kuti Trump akhoza kuphulitsa Iran mmene angafunire, koma sangachite chibwana kutumiza asilikali pa ground. Sizophweka asilikali amenewa kubwerera ndi moyo. Iran geographically is a weapon. America inagwetsa Saddam Hussein ndi ground invasion. Ku Vietnam anali ndi ndege, anaphulitsa paliponse koma sanawine nkhondo. Chimodzimodzi ku Iran akhoza kupha akuluakulu pogwiritsa ntchito fighter jet, koma ngati akufuna kuyenda boma monga mmene akunenera atumiza asilikali pa ground. Donald Trump akudziwa kuopsa kuchita zimenezi, akhoza kupusa ngati kuti anachitira ku Vietnam. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bakiri TV muzikamba za mbuyo. Koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakiri TV. Akuluakulu, history is the best teacher.